La disantin. Iya. Iya. Jadi syuting. Iya. Inde kan to mate. Kalau bisa di Apa mo nasanga tu Selatan? Apa mo nasanga? How long you stay here in Toraja? In Toraja, 4 day. Four, four. 4 day, three, 3 night. Hari Minggu dia itu lah. Biasa, dekat Pangkalan. Oke, ma'kurre sumanga' langngan To Tumampata, belanna ma'dinno maki' napasitammu lan te lu ba'ba, la umpatarru'i tu diona sara' mantunu. Padolo la dipogaukan melo ta tontong palaku pa'tunduan langngan To Tumampata. Ta massambayang. Kurre sumanga' kole paraya kipakendek mati' olomi Puang. Tu belanna tontong tu diona mamasemmi kaboro'mi sia pa'tunduanmi lempan lako kaleki massola nasang. Mianta marampa'mokan kitu'tun tama te tongkonan attu totemo, sia kipatongan kikanassai kumua la nakamatotoran sia kamalaga-lagaran lu dio mai kalemi tu mipasitaranakanni te mai anak-anak ampo sia mintu' rapu, anna matoto' massola nasangi sae lako te attu totemo. Na lan te lu ba'ba makale' totemo, la dipatarru' tu diona tengkana sara', iamotu mantunu. Apa dolo la kiangkaran te sara' iate Puang, tontongkan memase mati' kalemi kumua, mitontong untunduikan massola nasang. Dennopa na iate sara' tu la diangkaran lan allo totemo, la ma'din tu panata marampa' belanna kuasa sia pa'tunduanmi. Lako te mai torroan tomatuangki sangsiulurangki tu la unnangkaranni, tontongkan memase kumua mibenni kakinaan kamatotoran, anna ma'din la unnangkaran marampa' lan pa'tunduanmi. Ten dukamoto, tontongkan mangando mati' kalemi, o Puang, kumua mipasitoyangankan dio mai ma'rupa-rupa bala' kasanggangan lan te sara' allo totemo. Dennopa ke mipeloi, o Puang, kitilendok marampa' sia ma'din dipanata te diona sara'. Tontong kipangandoan te mai mintu' anak-anak ampo, te to barra'na, te torroan tomatuangki, mitontong untundui sola nasangi pamatoto'i, dennopa na tontong matoto' lan pa'kaboro'mi. Umpatarru'i tu diona sara' lan allo totemo sia lan allo masiang. O Puang, tunduimokan sola nasang lan te allo iate, dennopa allo iate kiolai situang kuasa sia pa'kaboro'mi. Mitarimakan te rampo massambayang. Umpotete Anak Tungga'mi Yesu Kristus, kimassambayang sia tontong ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi. Amin. Sumanga'. Yo, kurre sumanga', Buda. Lako anak to mate, na patamami tu tedong, la napatama panu baba. Kangku Papa Susi, nadaka kumbulura, den karcis nabawa jo. Bella, oh Bella. Satu, satu. Umbai nasangmo lako Ne' Gio na male mai. Bunga' kadangku melambi' totemo kukua, salama' melambi' lako kita sola nasang. Puang tontong dipudi, belanna bessiapoki' kamalaga-lagaran, ta urungan rampo sola nasang. Na benna passanan mintu' siulu'ku, la umparampoi te bunga rangka'na anak ampona te tomatuangki. Jadi lako mintu' siulu'ku, inde nasangkomi, belanna ta'pa natandeki sa'dadianta, kira-kira kumanna solo Pong Susi na Pong Tetti tu natandai tau inde Tagari. Indekomi. Inde nasang. Tomi. Lanna sabar keluar bate pangkambina. Lama. Bisa kami pareke-reke tu denna sa'de alang reke. Saba' la natiroi te mai torro tomatuanta, saba' den tu laki sorong lian tomatuangki lian Kalumpang, na den tu lan te tondok. Dolo la kusa'buran te bunga rangka'na anak ampona Ne' Ipang sola duai. Mekatabe'na' lako mintu' torroan kupotomatuanna injo'ku sia ambe'ku, sia lako mintu' to mangura. Tae' bangkomi den kupasialan rinding kupelakona mananga. Den tu mangka kisituru'i, kami mintu' anak ampona to mate, iate tedong lan mintu', Iya tu sekarang lampa tu. Iyo den tu kasiturusangki tampak kaloti misa'. Iatu kisituru'i. Iyo, pangkambina Deni. Maya kapang te Todi. Bisa ka to mangkambina ni doko. Atau bakami Pak Deni. Yo, atasi dolo jo. Umba tu pangkambina Ne' Gion. Apa dah? Iate pangkambina Ne' Gion, tedongna Papa Deni, la nabawa rokko lu, tawa to tongkonna. Saba' tae'pa nadisapu to taman tarima tamu. Jadi patassumi. Laki patarrupi, laki patassu tu jona pangindan misa'. Jadi tambak kalotin na pangindan. Iamotu tedongna Papa James. Kupatarrui. Situru' kasiturusangki kami anak ampona to mate, iatu laki ben to matuangki lian Kalumpang, iamotu balianna Ipang sola siulu'na. Yang kedua, bongana Papa Eti sola anakna. Ma'pentallunna puduna Gio, Papa Susi. Ma'penna'pa'na den pangawi mata jomai tomatuangki Ne' Ipon almarhum, pa iato la napetampak. Ma'pellimanna, den pangkambina Pa Deni misa'. Jadi lima tu laki sorong lian tomatuangki lian Kalumpang. Na patassui raka Barang Susi. Yo. Sorry, baru datang, orang pertama. Mabela. Mai, ya, bang, mau kapang disongkan tu di sapi. Eh? Yo. Yo. Sesek. Inde komi dolo, beki kutane komi. Bisa siapa lagi sapi, siapa ladies. Larang itu teh. Artinya kesepakatan kita sama ini kita pasang kami lagi itu menjadi. Iya. Aku punya terong kasih dulu kita kasih. Jadi, den to pangkambina Giodina, ndete da, iamo la sisapi te to dilang. Tulian kalumpang, jadi laluan kalumpang te to dilang. Iamo kasi patongki te anak to mate, sia natandai te tomatuangki, Bamba. Ya. Jadi iatu torrona to, disorongan lako tomatuangki lan Tagari ni Panate. Iatu la torrona lan Tagari. Jumlahnya. Issanna balianna Papa Eti, bongana Gio, Papa Susi, puduna Ipang Deyo, puduna Ne Seril, puduna Ne Rin, tedongna to Patalon Tantaroni, Ne Jan, na itu bisa. Berarti tedong to. Na iate disapuna bang matan dalam misa. Jadi, pameme itu guru. Ya, pitu patulator lan Tagari. Bai pada untuk ku parampo, den pala ku parampo sidi sebelum ku bento ma doku. Lako injoku ambeku mintu sangsiuluran, selama dipokodika te sarana tomatuangki, inang buda tu katang palambirangki. Memmasekan mati ono labini, pakarrikan mira kana tapa na sundun te tomatuangki, pa iate puranna mo dilendui, minta maaf kan ke denni tu kada-kada tammammi raka, poke nala dembang lako tondon to batangta kita te tu masaladian. Jadi, totemo kita minta maaf kan, na Puang tontong pasakiki, semangat. Kami lako kita sola nasang, monasero dirangi tu kadanna anak pureta, anak to mate. Jadi, iatu tedong la lu tama tondok Tagari, iate tedong mangka nalesang anak to mate, kupalaku na dipatassu lako sae indoran pau. Pamane dipatama nasang tu, lalu lakona Tagari satu ndete, imane tanda yoyo, upapatujukoi dalanna. Yo. Panun nasang ndete lako. Iatu la malena moto, iami la tua pate dako, ko dako pai pate ndete, patassu siapi dolo, kita lentiri tu tedong la inde Tagari. La tarang sola nasang to. Sabara ko mai tidur ni, tedong mo, mai tidur. Ambe, kecuali te maliranna. Kecuali te maliranna, marurung kitino to. Jadi iatu la tamana ndete, upami sai ndete tandai. Danggio mo, pende bang, itu danggio mo, kutas itu lah, kutas. Aduh, apa mai? Ini, ini, ini. Ini siapa? Pasti tadi, itu Jepang ini, pasti tadi, ya. Tuh. Tanya, itu dua masih. Kendaraan tuh. Oh, iya, berarti datang. Ganna' bulan 7. Keenam. Kupellambiran sidi' mekutana te adingku nakua iatu tamanna gereja kukua kamu tondok untironi mete tu gerejata susi bangsia Sambali Kalumpang. Jadi la dipatama gereja tu Sambali, kamu duka kamu la patassuranni. Bai pada muda tu pitanamu ya. Sumana. Terus sala kisah bungina saba' iate pudukna Pung Susi, na memang mulanya pare Kalumpang. Yo, na iate todina Papa Deni. Oh, ande. Pawai mata parete. Artinya kisapi le. Yo. Ambeki Sambali ni Kalumpang, kisapi tu tedongna Papa Gio, iala kito tampak kaloting, ammi bai ya, iate todi lan saba' kisana laki patampak kaloting podi kiro mau kumua mangewa deki mani nasangkangi, na kita masih apa susu solasan. Maroro maraka to? Minta di masia tomatuangki Sambali Kalumpang. Yo, yo, oke, terus mana, yo. Jadi yo tu terong na posisi tu kan, pada yang lo. Ya, di, oke, terus mana. Gereja sola LKMK, yaitu lakona gereja 3/4, yaitu 50% ulako Buntu Tagari, yaitu 50% ulako Jemaat Tagari sola cabang kebaktian Dengan, yaitu seperempat ulako LKMK. Naula puana tampakna. Tena Pung Erlan, lalu lako to mangura majama, sola to mede la boko. Patasuri lako pembabilang. Lako, lako, pembabilang. Lima paranto. Iate tedong iate la male lako to 10 saruan, Bali Sarun inde Tagari. Iatu seperampat la lu lako Tagari 2, Tagari 3, iatu torrona la lu lako karua saroan. Saroan Dengen Mentanete, Saroan Dengen Merrante, Saroan Dengen Mentanete 1, Saroan Dengen, Saroan Tagari, Saroan Tagari Karundung, Saroan Papadanunan, Parara, Naula Tampakna. Kamu mon popenao itu, lami turun raka, papelanga. Naula pona Tampakna. Apa parante? Nasituruimo tondok Tagari 1, la napopesseng, la dipasibittuang lako tu temo tallu bulan, la dipasituang duku. Alai dolo lako pepapelangan. Iate tallu rante la disongkan, iatu la ma'tinggoro, iatu to ma'jama iate kello. Iya, disongkan te bebena dolo sama lusu mani. Mambela-bela kini mana ada sama lo. Ya, itu balulang nate. Lana pangirusan to, mari nari sama lo. Lau lu perbatasan kini nari. Ini sok bebe. Belum tetap itu. Belum tetap itu to. Tapi kenapa remeng? Katim do tiulang ende to. Mati dia. Satu-satu sini. Siapa yang nani jo? Siapa yang nani jo? Sabu pete tanda marina, anak tomate, lako kami, keluarga yang Kalumpang. Bahwa jumai dikua kuda semangat, tu dipopatongkan lako kami, keluarga yang Kalumpang, kita lima melo. Kalau kita taruh kamu, kemudian tu pangangkaranna anak tomate lako keluarga yang Kalumpang lima tedong. Yang telan tallu, inde biasa de banua, baik itu ruang tamu da'dua. Na iate tallu lan lagi songkan nasang. Iatu da'dua belanna baita tande nasang sola nasang dua den tu kasiturutusanta tongkonan sampai to saira. Baita tande sola nasang. Iatu da'dua lagi sorong lako mintu' kasiturusanna tongkonan to saira sampai Kalumpang. Lagi popesseng. Kusanga iamoto, lako kita sampai Kalumpang, ta patarrumi, ta songkanni te tedong tallu. Kurre sumanga'. Gaskan. Ratai tu to Kalosio. Ratai tu to Kalosio. Go. Go. Eh? Apa? Kakak pondok mana ya? Dia pondok kakak. Patama to tedong tama tondok sola to mangura. Den oto malapa lau malalang Butu Tagari. duka to pertama gereja sola LKMK. Den te tiro, sola bersangkutan tama gereja, tiga puluh semua, na pematuammu tontong kondo tu sola nasang. Iate dikontang duka tu sema. La tama gereja Buntu Tagari, Tagari na cabang kebaktian Lengen. Kawai. Tiga anak pisan. Tiga anak 500. Pisan penduan. Petallun, tiga anak 500. Ini nalai. Bela. Bela. Laura Tampakna. Seperempat na bagi dua, Tagari dua na Tagari tiga deh. Ya, mama kita itu ini baru untuk nasi semua tu tokoro sorona. Iya. Kurre sumanga' lako mintu' anak to mate. Tondok tu kamalebirammi lako mi bali soron. Dikona Puang margontong pasakki ki sola nasang. Ta tontong sipakaboro lan pakaboro lan Puang Matua. Kaki peperangan. Tawai. 25. 26. 27. 30.500 penduan. Tamu ka, pentalun. Tamu datang sama. Yo. 30.500. Patama to pertama tondok sola to mangura. Mantawa aku malapu-lapu te aku na papentallung bandar padomi. Ya, apa jawaban, Cio? 35 bandar. 40 bandar. 40 bandar. 45. 46. 47.500 pentallun. Siapa to terong tama to mangura sola to meneo? Daula Tampakna. Sepertiga. Aku pakai sapi kita pengen nih. 12. 15. 15 pisan. 15.500. 10.500 berapa? 21 betul. 21.500. Pisan. 22 pentallun. Minta. Mane mi siampa to le? Iyo, masa male merantau le? Iyo. Mane na male mengkilala? Oh. Iyo. Iyo. Ko mai ko kaburu' moto-moto masiang, saba' ramang ko misule. Oke. Oke, thank you. Weh, angge palempeng na rie. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oke, baik. Todi, Todi. Iyo, Jose. Iyo, Jose. Waktu di bawah sampai tampak. Tu daya, tu daya, tedong itu daya. Tu daya dulu, bem ne ke. Ada, ada. Coba saya tanya dulu ya. Iya. Desa tu kan. Coba harus nanti tampak deh, kalau belum berenang teman tu sudah sing tike. Iyo, ni na susto. Iyo. Tapi ini kira. Kata iya nak sorong kalebuang. Otor mo. Matu pesananku kami. Mi ma'perangi tu kita kata garis satu. Masiturui na kamu mintu' to mengikut rapat kumua dipasadia la'bo'. Jadi ate telong tallu lan annan tu la'bo' inde Tagari satu tete misadia. Tae' la'bo' senga' la tama. Iate la kusorong rokko Puyo. Madaranai. Ianna pa'de tanggung jawabna. Itu baik, bosku. Karena kau tinggal jalan ada gaya. I love you. Tabe' tarapa', la'bi raka te kita keluarga den Kalumpang. Ta patitu'tuni te tedong lan tallu, songkanamo. Taperangi. Iate, Tagawana Sarantang Tondok. Iate na dua, Tawana Saruan Tondok sibawa Ne' Marra. Tawana Saruan Tondok sibawa Ne' Joyce. Tawana Potoro Tanga. Tawana Nangka. Saruan Nangka. Tawana Tanete. Saruan Tanete. Lima saruan to da'dua. Pada mo to, patama to mangura mi sampani. Kurre sumanga'. Sarangka dibagi 10. Lettina. Lette dolo dibagi annan. Lette undi dibagi lima. Iamanna te tedong bitti. Ta'pa na milannan tu Puang Allah sola. Balian. Kami bagi 12 tu sarangka te. La 12 te, 12 ka tu daya, ma'perangi kum to daya balianno. Sarangka. La tibagi 12 tu sarangkana. Lette undi bagi karua, lette dolo bagi 10. Perangi tae bang tu duku la mallai lan mai te saba'. Iala tu kikoran. Wi saro labo tae sia. Saro piso tae. Kita salam tama todo sapulangi. Bang, perangi tu tawami. Di pada le. Nasi. To parenge. Tawana Ne' Lepi. Tawana Ne' Seng. Tawana Papa Freni. Ya. Tawana Haji Ofni Mawan. Lette undi tu dibagi karua pengkilalai. Tawana Yusa. Iatu pondokna dibagi 12. Iatu sarangka 12. Tawana Ne' Calis, Ne' Calis. Tawana Papa Epi. Tawana Ne' Inggi. Tawana Ne' Ina. Tawana Papa Ike. Tawana Ne' Rein. Ne' Rein Pulio. Tawana Papa Eti. Papa Eti, Papa Eti. Anak to mate, Papa Eti, tu sondai te to mama do tu posisi sambali saron tama tondok kalupa. Oh, iya, Papa Eti. Tawana Ne' Lita. Tawana Ne' Sandra. Oh, iya, apa tu, Papa Renge. Sampu apa, sambali mai saron tama tondok kalupa. Lako to mangaka. Tawana Papa Ipon. Tawana Ne' Alpon. Tawana Bapak Kristi. Tawana Ne' Angel. Tawana Pendeta dan Majelis Gereja Kalumpang. Tawana Lurah Bausu. Tawana Kepala Lingkungan Kalumpang. Tawana Bapak Satrio. Tawana Ne' Abi. Tawana Ne' Natania. Tawana Bapak Saron. Tawana Ne' Ande. Ya, ya, Ne'. Tawana Ne' Keira. Tawana Papa Oman. Tawana Papa Inggi. Tawana Mama Yape. Tawana Papa Seri. Tawana Papa Upi. Tawana Ne' Tatan. Tawana Papa Alpon. Papa Alpon. Tawana Papa Sani. Tawana Papa Kela. Tawana Papa Abi. Tawana Papa Rio. Ne' Gabriel. Tawana Puang Piki. Tawana Papa Epan. Tawana Eka. Tawana Papa. Tawana Papa Ipang. Tawana Papa Leni. Tawana Papa Lens. Tawana Tony. Tawana Adam. Tawana Adam. Iya, iya, Be. Umpul tu. Adam. Tawana. Tawana Papa Susi. Tawana Papa Mura. Tawana Papa Charles. Tawana Papa Valen. Tawana Papa Levi. Tawana Papa Mira. Papa Mira Tandu. Aku tu. Tawana Papa Kaba. Tawana Nasan. Tawana Papa Yusuf. Tawana Papa Kristin. Tawana Mama Yuyun. Tawana Tante Roni. Tawana Joseli. Tawana Papa Axel. Tawana Papa Putri. Tawana Papa Kristi. Untung. Tawana. Tawana Mama Ine. Tawana Papa Mira. Tawana Mama Angel. Tawana Pong Kesia. Tawana Papa Mita. Tawana Pong Odi. Sala, konti sambut, terutama kami prioritaskan tu nenekna metode. Umpamai, yang perlu utama lagi, di kata lurah, itu kan para tahu, karena ada betul, tu. Kisi, ya, tahu nggak sampai apa lah, iya. Tahu nggak arah? Baru apa lah, iya. Sanda suara. Pada untuk Usman. Serahkan itu sertifikat lako segenap rumpun keluarga yang berduka. Rumpun keluarga almarhum Dakka dan almarhumah Bussa dengan rincian sebagai berikut. Kerombongan dua ekor, balian dua ekor, pulu 32 ekor, babi 127 ekor. Yang itu ditagi banyak mau pos karena mantan-mantan. Tontong bangkan ma'kurre sumanga'. La'biraka tontongkan mekatabe' lako kamu mintu' tomatuangku, pendeta, pemerintah, nabengkan penghargaan te to ma'parenta, lao mai Bapenda, misa' penghargaan tak terhingga nilainya. Jadi lako siulu'ku, anakku, tae' natorro sala tu pa'boyo-boyo lako tomatuanta, belanna naangga' sia to ma'parenta, bai pa to sumanga'. Ta ma'perangi sola nasang kipamale te tau to mangurangki. Tau to manguranna to buntu. Tau to manguranna dengan pa'palanunan. Tau to manguranna Saron Kadundung. Tau to manguranna Saron Pulio. Tau to manguranna Saron Bamba. Pantanna mi pajoto inami. Iatu tomatuangku 10, na inde ki tau itu kandena tondok. Anna iatu to mangura la mentama si da'duna misa' saron nangkaran itu tawana tomatuanta. Tawana Pendeta Tagari sola majelisna. Buntu Tagari. Tawana Pendeta Tagari sola majelisna. Tawana majelis cabang kebaktian Dengen. Tawana Papa Gloria. Tawana Ne Helen. Tawana Ne Edi. Tawana Ne Arin. Tawana Papa In. Tawana Sister Marta. Tawana Papa Rima. Tawana Ne Beatrix. Tawana Papa Indi. Tawana Ne Rafael. Tawana Ne Cinta. Tawana Ne Marpel, Ne Marpel. Tawana Papa Tika. Tawana Papa Gita. Tawana Ne Rein. Tawana Ne Sara. Tawana Ne Aldes. Tawana Papa Putri. Tawana Papa Ayu. Tawana Ne Laipita. Tawana Papa Amen. Lalu lako kan to makaka, ma'perangi komi. Tau Ne' Dapi. Tau Ne' Geral. Tau Ne' Yanto. Tau Ne' Riki. Tau Ne' Rian. Tau Ne' Gama. Tau Ne' Papa Erik. Tau Ne' Alpun. Tau Ne' Papa Pika. Tau Ne' Jade. Tappu' tu tomatuangki to makaka. Tau Ne' Lura sola aparatna. Tau Ne' Tolome Dispenda. Lako kan buntu. Tau Ne' Mama Edi. Tau Ne' Papa Henry. Tau Ne' Papa Repi. Tau Ne' Mama Epa. Tau Ne' Papa Reni. Tau Ne' Papa Naldi. Tau Ne' Papa Arthur. Tau Ne' Ruli. Tau Ne' Papa Geral. Mangka to saroan buntu. Lu lako kan dengan pa'padanunan, ma'perangi komi. Tau Ne' Papa Kensio. Tau Ne' Papa Angki. Tau Ne' Papa Tito. Tau Ne' Mama Sandri. Jiomo to inanna saba' iatu kasipatuan ianta mantawa pantang ma'dokoki dio to saroanta. Lu lako kan saroan pulio, ma'perangiki jio mai saroan pulio. Tau Ne' Papa Epon. Tau Ne' Papa Sindi. Tau Ne' Papa Pebi. Tau Ne' Papa Niko. Tau Ne' Ersan. Tau Ne' Papa Nopsi. Tau Ne' Papa Indra. Tau Ne' Mama Aksi. Mangka tu saroan pulio. Rampo nasang siaraka. Lalu lako kan saroan kadundung. Tau Ne' Papa Upi. Tau Ne' Papa Dias. Tau Ne' Better. Tau Ne' Oli, Ne' Otli. Tau Ne' Gilbert. Tau Ne' Papa Rio. Tau Ne' Riko. Tau Ne' Papa Gio. Tau Ne' Papa Jade. Tau Ne' Papa Aldi. Lu lakoki saroan bamba. Tau Ne' Elsa. Tau Ne' Papa Rama. Tau Ne' Papa Andi. Papa Andi to. Papa Andi. Ne' Rama. Tau Ne' Kinawa. Tau Ne' Papa Susi. Tau Ne' Papa Prening. Tau Ne' Mama Fidel. Tau Ne' Yusal. Tau Ne' Angga. Tau Ne' Papa Seril. Tau Ne' Mama Yuyun. Mangka tu padampi. Rampo nasang siaraka. Tau Ne' kapala lingkungan Bamba Buntu. Tau Ne' kapala lingkungan Pulio. Tau Ne' kapala lingkungan Kadundung. Tau Ne' kapala lingkungan Dengan Pa'padanunan. Tau Ne' bidan desa. Ma'perangi komu la lu lakkan tulak pala'. Ma'perangi to buntu. Tau Ne' Sanda, tau Ne' Katu, tau na Papa Aril, tau na Papa Dian, mangka saron buntu. La lu lakkan dengan papadanunan. Tau na Ne' Dita, tau na Ne' Yanti, tau na Papa Astasia. Papa Astasia tu bisa tu. Tau na Papa Dian, tau na Papa Andis. Mangka to tu saron dengan papadanunan. Lu lakokan saron pulio. Tau na Papa Aping, tau na Ne' Desi, mangka saron pulio. Lu lakokan saron kadundung. Tau na Ne' Aser, tau na Ne' Sean, tau na Papa Dita. Tau na Ne' Resti, tau na Papa Selin, tau na Mama Baso. Mangka saron kadundung. Lu lakokan saron bamba. Tau na Mama Leni. Tappu tu saron bamba. Pak. Tulak pala'. Tau na BTN, tau na guru SD, tau na guru SMP, tau na guru TK. Mangkamo. Tau na sound. Tau na dekorasi. Tau na to ma'garaga sarigan. Tau na to ma'sura'. Tau na telepon. Tau na to ma'derek bombongan. Tau na to ma'syuting. Tau na gora-gora tongkon. Oke, foto. Tappu, ianna la den pausulan tali apa? Ianna masiang melambi' iatu kita to mangura la melambi'-lambi'ki' saba' denpa la diposara masiang melambi'. La ma'kaburuki' masiang. La ma'ibadaki' jam 11 masiang. Pada betul, kurang semangat. Datang orang anu, Bu Irma. Teman-teman dari kantor. Kapan? Oh, Bu Irma. Hari yang lalu. Iya, habis itu nah langsung balik. Balik ke Makassar. Makassar, iya. Terus sampai balik. Iya, tello. Air. Eleka, samai kade tu mantarima tamu mi. Mai mi kua tello. Sampai mai tello. Mari, Pak. Kue minta maaf to, Pak. Karena sibuk nasang, jadi, iya. Iya, ibu bapak. Ibu bapaknya. Iya. Iya, berarti besok ini pemakaman. Pemakaman, iya. Padahal sama itu sampai jam pira atau memang anu, acara. Duluan dia. Iya, makanya saya ponakan. Iya, saya bilang ya, keluarganya apa? Bapak Adam. Oh, iya, iya, iya. Sering ke, iya, ambil sepedanya tuh. Iya, betul. Malah jalan santai sama Mama Adam, Mama Adam, Bapak Adam. Iya. Ini turut berduka cita. Pasangan mana menerima tamu tuh timu salah, tapi salah informasi, jadi ya begitulah, nah, sama juga kemarin, sekarang, besok kalau kita ke tamu. Jadi ndak usah repot-repot, Mesir. Minggu di antaranya. Beda 2 minggu. Pas banyak Pak Pendeta. Masalah kematian yang harus kita mahali. Umur berapa? 78 dengan 75. Tanggal 17 dan tanggal 2. Mbak, makoto anu, mitole. Saya kira masih enam. Semua sudah berkeluarga. Oh ya, di kartu lima. Iya. Yang pertama, saya mau Yuk, mana pernah dulu. Dia paksakan saat. Dia biasa kami larang. Dia charter sendiri mobil. Si anu-anu komi sola pasanganni, mekilala komi. Itu ibuku toh, kan kami tinggal dengan adik di bawah apa, ujung jembatan. Kasih pulang saja lah. Oh, kasihan. Tapi masih kuat bicara, masih kuat bangun, masih. Saya di Kasdam itu. Oh, di si anu. Jangan, Om, jangan, Om. Viral kan nanti, Om. Oh, kenapa ya? Pakai baju sekolah. Iya, Om, pakai baju sekolah. Tidak apa-apa tuh. Om. Om, viral kan tuh. Om, viral kan lagi tuh. Sore, Tante. Iya, halo. Ya. Baru pulang sekolah ini, Kak? Tadi, iya, Pak. Tadi, Nek. Oke. Ada lagi di belakang, Le. Salama', Le. Ada sama apa kan gula-gula yang laki-laki. Oh, tidak boleh. Memang sudah dilarang merokok bagian sekolah. Boleh ambil berapa? Mau ambil berapa boleh. Ya, aku ingetin Dawud kalau di sekolah. Wih. Om Elvis. Om Kenzo. Penting di sekolah. Gom, gom. Masuk tim sar. Masuk di Polres Torut kah, Mas? Masuk Polres Torut kah ini, Mas? Oh, gitu. Kalian baku bawa dulu. Oke. Sampai lembung itu. Video, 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 video.